a Premie Minis, alor ki se le komiser de polis limem ki direkteman an koz. Dan linterval, nou tou kone ki sa koze la, li fer enn ditor konsiderab a lapolis, o respe ki dimoun bizin ena pou lafors polisier. Me la, vwala, ti pa ki nou aprann ki le komiser de polis, nou ben, lalegasion se ki linn intervenir pou ki li gagn, pou ki sa dimoun ki kondane pou trafik de drog a La Réunion. Ala, mintnan nou aprann ki ant 2014 e 2016, li ti al 16, pardon, 15 fwa a La Réunion. Malgre sa, enn komiser de polis, dapre lalegasion, intervenir direkteman pou ki li gagn so paspor. Vit, vit, li ale, li al tase La Réunion, li an prizon La Réunion pou, li kondane pou trafik ladrog. E kisannla pou pran oserye dan enn sitiasion koumsa? Lanket, enn kou se Central CID, CCID ki pe fer lanket, ki pou fer lanket. Lot kou se ICAC. Enn fars.